И мы с вами сегодня говорим о друзьях. Ve bugün konumuz dost konusu oldu. И в Слове Божьем есть такое выражение: приобретайте себе друзей с помощью богатства этого неправедного мира. Ve kutsal kitabda şöyle bir söz var. Dünyanın aldatıcı servetini kendinize dost edinmek için kullanın ki Давайте мы прочитаем это местописание. gelin bu yeri okuyalım Сначала я на beraber. русском, потом на турецком. Хорошо? Я говорю вам, это Иисус говорит, я говорю вам, приобретайте себе друзей с помощью богатства этого неправедного мира, чтобы, когда оно иссякнет, вы были приняты в вечные обители. Кто верен в малом, тот верен и в большом, а кто не верен в малом, тот не верен и в большом. Поэтому, если вы не были верными в обращении с земным богатством, то кто доверит вам истинное? Если вы не были верными с имуществом другого, то кто доверит вам ваше собственное? Ни один слуга не может служить двум господам. Он или одного будет ненавидеть, а другого любить, или же одному будет предан, а другим станет пренебрегать. Вы не можете одновременно служить и Богу, и богатству. Size şunu söyleyeyim, bunu İsa burada söylüyor. Dünyanın aldatıcı servetini kendinize dost edinmek için kullanın ki bu servet yok olunca sizi sonsuza dek kalacak konutlara kabul etsinler. En küçük işte güvenilir olan kişi büyük işte de güvenilir olur. En küçük işte dürüst olmayan kişi büyük işte de dürüst olmaz. Dünyanın aldatıcı serveti konusunda güvenilir değilseniz gerçek serveti size kim emanet eder? Başkasının malı konusunda güvenilir değilseniz, kendi malınız olmak üzere size kim bir şey verir? Hiçbir uşak iki efendiye kulluk edemez. Ya birinden nefret edip öbürünü sever, ya da birine bağlanıp o birini hor görür. Siz hem Tanrı'ya hem paraya kulluk edemezsiniz. Это вот то, о чем говорил Джафер Бей, Bugün Cafer abinin dediği bu aynı sözlerde. что человек, который всегда готов помочь, поддержать тебя. Her zaman seni destekleyen, yardım etmek isteyen kişi. Когда мы человека поддерживаем в трудных обстоятельствах, мы приобретаем себе друга. Biz zor anlarda birini desteklesek biz kendimize iyi bir dost kazanıyoruz. Даже если человек к тебе плохо относится, можно назвать его врагом, и ты сделаешь ему добро, то ты можешь приобрести себе друга. Hatta gönlü kötü denilen bir insan, sana düşman olacak bir insan, sen ona iyilik yaparsan o sana dost olacak, dost И kazanacaksın. как мы говорим, что хорошее качество друга – это щедрость, то плохое качество – это скупость. Biz şöyle dedik, iyi bir arkadaşın özelliği cömertlikse, kötü arkadaşın özelliği tersine cimriliktir. И вот в этих вещах проверяется наша настоящая сущность. Ve bizim gerçek varlığımız bu şeylerde kendini gösterir. Знаете, что часто именно деньги проверяют, настоящий ты друг или нет. Biliyor musunuz? Para konusunda senin gerçek dost olup olmadığın belli oluyor. Мы знаем, что есть многие люди, которые, пока у тебя есть деньги, они с тобой дружат. Biz biliyoruz ki bazı kişiler sende paran olduğun süreçte seninle dostlar. Они будут тянуть с тебя столько, сколько им нужно. Onlara gerektiği kadar senden para Но çekecekler. когда у тебя уже ничего нету, ты им уже не интересен. Ama sende hiçbir şey artık kalmadığında sen onlar için И yani если ты у него ilginç değilsin. попросишь, если ты у него попросишь, он скажет, у меня нет. Sen ondan isteyeceksin, o diyecek ki bende yok. И Иисус говорит, что вот 10 стих, да? Ты включи только этот турецкий, русский я сам прочитаю. Кто верен в малом, тот верен и в большом. Кто не верен в малом, тот не верен и в большом. En küçük işte güvenilir olan kişi büyük işte de güvenilir olur. En küçük işte dürüst olmayan kişi büyük işte de dürüst olmaz. Наша верность в деньгах – это самое малое. Bizim güvenliğimiz para konusunda bu az olan bir şeydir. Если ты в таких вещах, как деньги, оказываешься неспособным пожертвовать ради друга своего, то разве ты пожертвуешь своей жизнью? ради него? Eğer bu böyle küçük bir şeyde para konusunda sen arkadaşına, dostuna böyle yani fedakarlık etmiyorsan o zaman daha büyük şeylerde sen fedakarlık etmeyeceksin.
И последний стих, 13 здесь, Иисус говорит, ты не можешь быть предан и деньгам, и Господу, да? Ты не можешь. Ты или будешь одному предан больше, а другому не родить, или наоборот. Sən Tanrıya və aynı zamanda zənginliyə, yəni paraya hizmət edəməzsən. Ola sadıq olamazsın. Ya buna hizmət edəcəksən, ya o birinə. Что для тебя важнее, человек или твои деньги? Sənin üçün nə önəmlidir? Это Bir insan ya da sənin paran. И это проверяется. Və bu denənmiş bir şeylərdir. И, конечно, вы знаете, что церковь это не доходное учреждение, да? Tabii ki siz biliyorsunuz kilise bu gəlir bir şey değildir, ne diyor, yeri değildir. Да. Мы не получаем никакого дохода, Və biz hiçbir yerdən gəlir almıyoruz. но у нас есть много расходов. Amma bizim birçok çıkarlarımız var. Для того, чтобы мы здесь собирались, нужно много денег. Yani biz de burada toplanmamız için bize para gerekiyor. И для того, чтобы мы могли с вами здесь собираться, мне пришлось занять деньги, чтобы заплатить на год вперед за аренду. Pardon bir şey yanlış dedim. Çıkar değil, giderlerimiz çok var. O şeyi dedim. Ve biz bir sene burada kalmamız için ben önceden benim borç almam gerekti bu yeri. И я, конечно, брал обязательство через год эти деньги вернуть. Ve ben bir sene sonra bunu ödemek sorumluluğunu üzerime aldım. Но уже прошло больше полгода, и еще не удалось отдать нам деньги, Ama даже часть какую-то. yarım sene geçmiş ama o borcun hatta yarım hissesini de daha veremedik. И если мы вместе с вами не сможем отдать этот долг, я его сам буду отдавать. Ve o zaman biz beraber bu borcu veremezsek o zaman ben kendim bu borcu vermek zorunda kalacağım. Потому что я гарантировал отдачу. Çünkü ben söz verdim, onu geri vermeye söz verdim. И вот, друзья, давайте посмотрим нашу дружбу, как она проявляется в поддержке друг друга, в поддержке наших общих нужд. O zaman dostlarım, gelin bakalım bizim dostluğumuz böyle yani gözükecek. Böyle durumda nasıl birbirimizi destekliyoruz? До июня месяца нам нужно отдать тот долг, и с июня уже мы начнем платить не только за свет и газ, а еще будем платить за аренду. Haziran ayına kadar biz borcu ödememiz gerekiyor ve Haziran'dan sonra biz sadece faturalar değil, hatta yeni kiranı ödemeniz И gerekecek. есть два варианта, как вы можете к этой информации отнестись. Ve iki böyle bir durum var, yol var. Siz bu duruma nasıl yanaşabilirsiniz? Вы можете сказать, ну, меня это не касается, Siz mesela beni ilgilendirmez diyebilirsiniz. без меня эта церковь существовала и будет дальше существовать. Bu kilise ben olmadan vardı ve daha var olacak gibi Или düşünebilirsiniz. вы можете подумать, я сделаю все, чтобы помочь в этой ситуации церкви. Ya da diyeceksiniz ki ben yapabildiğim kadar bu durumda yapabildiğim kadar yardım edeceğim. Потому что это моя церковь, Çünkü bu benim и kilisemdir это мой долг. ve bu benim borcumdur. Поэтому, друзья, давайте мы проявим верность в малом. Gelin o yüzden dostlar küçük bir şeyde sadık olalım. В Библии есть очень хороший пример. Kutsal kitapta çok güzel bir örnek vardır. Это то, что мы, проявляя уважение к Богу, отделяем 10-ю часть от своих доходов. Biz Tanrı'ya saygımızı ondalık yani sunmakla gösteriyoruz. И вы знаете, как работает принцип десятины? Ve siz bu ondalık konusunun nasıl çalıştığını biliyor musunuz? Десятину отделяют от начатков. Ondalığı baştan ayırmak gerekiyor. Сначала ты 10-ю часть отдаешь Богу, потом остальное используешь для себя. Önce sen ondalığı sen Tanrı için ayırıyorsun, diğerini sen kendin için
kullanıyorsun. Знаете, даже вот есть в Ветхом Завете такие правила, что когда ты посадил дерево, Kutsal kitabda da biliyor musunuz böyle bir gelenek vardı. Sen bir ağaç ektin и это дерево принесло тебе первые плоды, ve bu ağaç sana ilk meyveler getirdi. и ты эти первые плоды не имеешь права есть. Ve bu ilk meyveleri sen yemeye hakkın yok. Senin yemeye. Первые плоды ты должен Господу принести. İlk bu meyveleri sen Tanrı'ya getirmen И gerekiyor. на следующий год уже можешь собирать с этого дерева для себя. Ve gelecek sene sen o ağaçtan artık И toplayabiliyorsun. это такой принцип почитания Бога. Ve bu Tanrı'ya saygı göstermek bir Через prensibidir. это ты показываешь, что Бог для тебя дороже денег. Ve bunun aracılığıyla Tanrı senin için daha önemli olduğunu gösteriyorsun. Но если ты считаешь, что Бог и так без моих денег обойдется, то так оно и будет. Ama sen Tanrı benim param olmadan da geçinir gibi düşünüyorsan da öyle de olacak. Но только потом мне нужно молиться: Господи, почему ты мне не помогаешь? Ama sonra Rabbim neden bana yardım etmiyorsun? Yani böyle dua etmeye Почему ты gerekmez. меня не слышишь? Neden beni duymuyorsun? Потому что ты не слышишь Господа. Çünkü sen Tanrı'nı dinlemiyorsun. Ты не хочешь слышать Господа, хочешь, чтобы Господь тебя слышал. Sen Tanrı'nı dinlemek istemiyorsun, duymak istemiyorsun ama onun seni duymasını istiyorsun. Поэтому, друзья, давайте мы проявим щедрость и будем поддерживать церковь настолько, насколько это позволяют ваши возможности. Ve o yüzden dostlarım sizin yapabileceğiniz kadar yani kiliseni böyle desteklemeye can atalım, destekleyelim. Мы не будем сейчас эту коробочку по рядам пускать, но вы не забудьте положить туда, хорошо, свои Biz şimdi пожертвования. böyle sıra sıra o kutunu yapmayacağız. Yani siz sonra ibadetten sonra siz unutmayın yani isteyen kişiler sunusunu koyabilir. Tamam?